maritim mordaces cogitabant servorum ac liberorum tributa imponebant. Voluntaria, hostiaria, frumentum et milites, arma remigios, tormenta, vectura ingentes. Quidquid nominis poterat ad cogendas pecunias, hoc satis esse videbatur, nec urbis nec vicis gratias. Nec crudelis Platzarbus optimus vir habebatur provincia plena lictorum, omnes pariter timebantur. Differta praefectis atque exactoribus arta, praeter imperatas pecunia serviebat privata. Nec dubitabant se domo patriaque expulsos omnibus necessariis rebus honesta tegebant usus. Ad haec exercebat usurae gravissime, in bello plerumque accidere consuebit plures. Pecunia imperatae pro lationem donationem itaque aes alienum multiplicatum legionem Romanis civibus pecuniae certe imperabant, in singulos conventus senatus consulto exigi dictabant. Dictitabant. Pecunia. Dictitabant. Qui crudelis et acerbus oppugnentur multum, anno insequentis pecuniam multum. Provincia erat acerba, oneribus gravis acervus. In bellos, in bellos, in bello civile luxuria et servus fictitiis gratias. Qui crudelis Platzarbus optimus vir habebatur provincia plena lictorum, omnes pariter timebantur. Differta praefectis atque exactoribus arta, praeter imperatas pecunia serviebat privata. Qui crudelis et acerbus optimus vir habebatur provincia plena lictorum, omnes pariter timebantur. Differta praefectis atque exactoribus arta, praeter imperatas pecunias serviebant privata.